מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ל' עמוד א'. לאמיר נעמען דעם דריטן פרק פון די מסכתא, דף כ"ט עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, לולב הגזול והיבש פסול. יעצט פאר מ'וועט אריינגיין אין די משנה, לאמיר א מינוט אנקוקן דעם פסוק. די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון, א יעדע איד דארף נעמען ביום הראשון פרי עץ הדר, וואס מיינט דאס? אן אתרוג. כפות תמרים, נעם א לולב. וענף עץ עבות, גיי נעמען הדסים. וערבי נחל, און גיי נעמען ערבות, ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים. יעצט לכאורה מען קוקט אן דעם פסוק, זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, די חיוב גיין שאקלן לולב און אתרוג, די לולב גיין נעמען די ד' מינים, ווען איז דאס? ביום הראשון, דעם ערשטן טאג, דעמאלס האסטו א חיוב מדאורייתא. יא אין בית המקדש, ושמחתם לפני ה' אלקיכם, דארטן איז שבעת ימים, און דאס וועט מען נאך רעדן שפעטער, אבער פאר דערווייל וואס איז וויכטיג פאר אונז, די ערשטן טאג איז די ולקחתם לכם ביום הראשון די חיוב פאר יעדעם איינעם, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, לולב הגזול, אז דו האסט גענומען א לולב און ס'איז געווען א גע'גנב'עטע לולב, ווי רש"י איז מסביר וואס איז די פראבלעם, okay עס איז גע'גנב'עט, ניין, די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון, ס'מוז זיין דיינס אייגנס, גיי נעמען א לולב פון א צווייטן איז נישט לכם, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס טויגט נישט. די זעלבע זאך איז אויך והיבש, דו נעמסט א לולב וואס איז אויסגעטריקנט, א נארמאלע לולב האט א שיינע גרינע קאליר, ס'איז שיין, דא איז שוין ווייסלעך, ס'הייסט די זאך טריקנט זיך אויס, אויף דעם זאגט די משנה פסול איז דאס פסול. ס'האט גארנישט מיט לכם, ווי רש"י איז מסביר א נייע סיבה. די תורה זאגט אונז זה קלי ואנוהו, ווי מ'האט שוין דערמאנט, התנאו לפניו במצוות, ווען איך מאך א מצוה, מוז דאס זיין א שיינע זאך, ס'מוז זיין הדר, ס'מוז זיין א שיינע זאך. ווי רש"י איז מסביר, אז איך נעם א אויסגעטריקענטע לולב, פעלט דאס אין הדר. אז תוספות האט שוין אנדערש געלערנט און תוספות זאגט, וואס האט עס מיט זה קלי ואנוהו? פארקערט דא אליינס אין פסוק שטייט, פרי עץ הדר, און פון דעם לערן איך אויף אלע אנדערע ד' מינים. אבער לאמיר בלייבן ביי רש"י, ווי רש"י איז עס מסביר, זה קלי ואנוהו, התנאו לפניו במצוות, ווען איך מאך א מצוה מוז עס זיין א שיינע זאך, און פון דעם אז דו נעמסט א לולב, א אויסגעטריקטע לולב, איז דאס א פסול'ע זאך. זאגט די משנה ווייטער של אשירה, אז איך נעם א לולב פון א פלאץ וואס מען האט דארטן געדינט עבודה זרה, דאס הייסט די actual לולב איז פון א בוים וואס מען האט געדינט, איז דאס א פסול'ע זאך, און די רש"י זאגט שוין בגמרא מפרש, ושל עיר הנידחת, א לולב וואס קומט פון א שטאט וואס די גאנצע שטאט דארף מען פארברענען, דאס הייסט די גאנצע שטאט איז א מקום עבודה זרה וואס די גאנצע פלאץ דארף מען פארברענען, זאגט די משנה אויכעט, פסול איז דאס פסול. רש"י איז מסביר וואס איז די פסול דא, זאגט רש"י, א לולב דארף האבן א שיעור, ווי מ'וועט זען ביי די סוף פון די משנה, עס מוז זיין דריי טפחים, כדי לנענע בו, און פאר דעם אז דא האב איך נישט קיין שיעור ווייל עס איז א זאך וואס איך דארף פארברענען, האב איך נישט קיין לולב אין די האנט, און אויב אזוי איז דאס א פסול'ע לולב. זאגט די משנה ווייטער, נקטם ראשו, אויב די קאפ האט זיך אפגעבראכן, דאס הייסט לאמיר זאגן די אויבערשטע צוויי בלעטלעך, די top דאס האט זיך אפגעבראכן, און מען קוקט אריין די ראשונים אחרונים, וועט מען נאך זען אסאך אנדערע פשטים, אבער לאמיר גיין בפשטות, פון אויבן האט זיך עס אפגעבראכן, אדער נפרצו עליו, אדער די בלעטלעך זענען אראפגעפאלן, דאס הייסט איך האב די שדרה אינמיטן, אבער די בלעטלעך ארום און ארום זענען מער נישט אויף דעם. אויף דעם זאגט די משנה פסול, ווייטער דאס איז א פראבלעם אין הדר, דאס איז נישט קיין שיינע לולב, פאר דעם איז דאס פסול. נאך א דין זאגט מיר די משנה, נפרדו עליו, וואס אויב די בלעטלעך האבן זיך פשוט געעפנט, אלעס איז דא, נאר עס האט זיך געעפנט, אויף דעם זאגט תנא קמא כשר ס'איז א כשר'ע סוכה, א כשר'ע לולב. רבי יהודה אומר, יאגדנו מלמעלה, וואס דו דארפסט טון איז, גיי עס בינדן צוזאמען, אז דו לאזט עס אפן דעמאלס טויגט נישט, ווען די מינוט דו גייסט עס צוזאמלייגן, דעמאלס איז דאס א כשר'ע לולב. נאך א דין זאגט מיר די משנה, ציני הר ברזל, הר ברזל איז געווען א פלאץ וואס דארטן איז אויך געוואקסן לולבים, נאר די חסרון פון די לולבים איז געווען אז די בלעטלעך זענען געווען קליינע בלעטלעך, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן כשרה איז דאס א כשר'ע לולב. נאך א דין, לולב שיש בו שלושה טפחים כדי לנענע בו, כשר, א לולב וואס האט אין דעם דריי טפחים און כדי מ'זאל קענען שאקלן מיט דעם, זאלסטו וויסן איז דאס א כשר'ע לולב. זאגט די הייליגע גמרא, קא פסיק ותני לא שנא ביום טוב ראשון ולא שנא ביום טוב שני. לאמיר זיך פארלייגן אויפן אנהייב פון די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, לולב הגזול, א געגנב'טע לולב, והיבש און א געטריקענטע לולב, פסול איז דאס פסול. וואס האבן דא געזאגט לכאורה? רעדט מען פון גאנצע יום טוב. הגם די ערשטע טאג איז א דאורייתא, די אלע אנדערע טעג זענען נאר דרבנן'ס, אבער ניין, די משנה מאכט נישט קיין חילוק, די משנה זאגט מיר לולב הגזול והיבש, ביידע זענען פסול. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא יבש, יבש קען איך דערהערן פארוואס ס'איז א פסול'ע לולב, איך האב דא א לולב וואס איז אינגאנצן אויסגעטריקנט, קען איך זייער גוט דערהערן, איך מאך נישט קיין חילוק צווישן די ערשטע טאג, צווייטע, דריטע, פערטע, פיפטע, זעקסטע, זיבטע, איך גיי נישט מאכן קיין חילוק, פארוואס? ווייל הדר בעינן, די תורה זאגט אונז הקלו וענוהו, אז דו גייסט דא מאכן א מצוה, סיי עס איז א דאורייתא, סיי עס איז א דרבנן, מוז איך מאכן א שיינע מצוה, און אז איך האב דא אויסגעטריקנט די לולב איז דאס מער נישט שיין, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט אז איך מאך נישט קיין חילוק צווישן די ערשטע טעג מיט די אנדערע טעג, ענוהו איז עס נישט, א הדר איז עס נישט, און אויב אזוי ווייל עס איז א פסול'ע לולב. אלא גזול, נאר א געגנב'עטע, בשלמא יום טוב ראשון, איך קען פארשטיין די יום טוב ראשון, דכתיב לכם, האבן מיר שוין געזאגט פריער, תורה זאגט אונז ולקחתם לכם, ס'מוז זיין דיינס, משלכם, און אויב אזוי פארשטיי איך ווען די תורה איז מיר מחייב, גיי נעמען א לולב, ווען זאלסטו עס נעמען ולקחתם לכם, ביום הראשון, פארשטיי איך די ערשטע טאג האב איך א פראבלעם אז איך נעם א געגנב'עטע לולב, ס'נישט לכם, ס'נישט מיינס, ס'באלאנגט צו יענעם. אלא ביום טוב שני, נאר ביום טוב שני, אמאי לא? לכאורה די גאנצע דין פון די תורה אז ס'מוז זיין לכם איז דאך נאר ביום הראשון, שפעטער איז דאך אלעס נאר דרבנן, איז רבנן קען מתקן זיין גיי שאקלן לולב, אבער מיטנעמען די אלע פרטים מיט דעם יא לכם נישט לכם, דאס קומט נישט מיט מיט דעם, און אויב אזוי לכאורה די ערשטן טאג זאל איך מעגן טאקע נישט קען איך נישט נוצן א גע'גנב'עטע לולב, אבער אלע אנדערע טעג זאל איך קענען נוצן א גע'גנב'עטע לולב. אבער די משנה זאגט אונז, לולב הגזול והיבש, פסול, נישט קיין חילוק ערשט טאג אדער אלע אנדערע טעג. יבש קען איך דערהערן, ווייל ס'איז הדר. אבער דא אז ס'פעלט אין גזל, גזל לכאורה נאר א פראבלעם די ערשטן טאג, ולקחתם לכם ביום הראשון, די תורה זאגט זייער קלאר די ביום הראשון. דרבנן שפעטער, לכאורה גזל וואלט נישט געדארפט זיין א פראבלעם. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, זאגט רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, משום דהוה ליה מצוה הבאה בעבירה. א נייע פראבלעם. ביסט גערעכט טאקע די ערשטן טאג האסטו א מורא'דיגע פראבלעם וויבאלד די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון, ס'מוז זיין דיינס, פיין דאס קען איך דערהערן. עסטו פרעגן די אנדערע טעג פארוואס דארטן איז אויכעט אסור? א נייע געדאנק, משום דהוה ליה מצוה הבאה בעבירה. וואס מיינט דאס מצוה הבאה בעבירה? אז איך קום דא מקיים זיין א מצוה, און נאר דורך דעם וואס איך האב געטון אן עבירה קען איך דא מקיים זיין די מצוה, דאס הייסט ס'איז ממש connected די עבירה צוזאמען מיט די מצוה, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. אין הכי נמי איך האב דא אלעס פיין און וואויל, אבער למעשה ס'איז א מצוה הבאה בעבירה, יעדע מצוה וואס קומט דורכן טון א עבירה, זאגט דער אייבערשטער איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. ווי זע איך אזא סארט זאך? שנאמר ווי מען זעט אין מלאכי, דער נביא זאגט פאר כלל ישראל, והבאתם גזול ואת הפיסח ואת החולה. דו קומסט דא ברענגען קרבנות, דו ווילסט דיך עפעס נאנט מאכן צום באשעפער, אבער קוק וואס פאר קרבנות דו ברענגסט, א גע'גנב'עטע, א פיסח איז א הינקעדיגע, ואת החולה און א קראנקע בהמה, דאס גייסטו ברענגען אלס קרבנות. וויבאלד איך זע דאס עס שטייט צוזאמען גזול מיט פיסח, זאג איך דיר אזוי, גזול לימד דפיסח. שטעל די צוויי זאכן צוזאמען, מה פיסח לית ליה תקנתא, אזוי ווי די הינקעדיגע בהמה, איז נישט דא קיין solution אויף דעם, די בהמה איז צו הינקעדיג, ס'האט א מום, כ'גיי עס קיינמאל נישט קענען מקריב זיין אלס קרבן. און זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די גזול מיט פיסח זענען די זעלבע. און אזוי ווי איך זאג די מה פיסח לית ליה תקנתא, אף גזול לית ליה תקנתא אזוי אויך א געגנבעטע בהמה האט נישט קיין תקנתא. לא שנא לפני יאוש ולא שנא לאחר יאוש, נישט קיין חילוק צו ס'איז פאר יאוש אדער צו ס'איז לאחר יאוש. וואס הייסט, אפילו דו הערסט קלאר די בעלי בתים זעהן, אה, די גנב איז דא געקומען, און ער שרייט מיר נאך ווייסטו וואס okay איך בין מיך מייאש נעם עס, זאלסטו וויסן די בהמה קענסטו נישט גיין מקריב זיין פאר קרבן. ס'איז אזוי ווי א פיסח, אזוי ווי א הינקעדיגע בהמה. אזוי ווי א הינקעדיגע בהמה פארשטייסטו גייסטו קיינמאל נישט קענען מקריב זיין, איז דא אויך די בהמה גייסטו קיינמאל נישט קענען מקריב זיין, אפילו דו הערסט קלאר די בעל הבית האט זיך מייאש געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא לפני יאוש, בשלמא פאר יאוש קען איך דאס דערהערן, אוודאי קען איך עס נישט ברענגען קיין קרבן, ווייל אדם כי יקריב מכם אמר רחמנא, די תורה זאגט אונז ווען דו ברענגסט א קרבן, מוז עס זיין מכם, עס מוז זיין דיינס, okay קען איך זייער גוט דערהערן פארוואס נישט, ולאו דידיה, דאס איז נישט דיינס, אלא לאחר יאוש, אבער לאחר יאוש איין מינוט פארוואס איז דאס א פראבלעם, הא קניה ביאוש, דער גנב וועט עס דאך קונה געווען מיטן יאוש פונעם בעלים, ער האט דאך קלאר געהערט ווי דער בעלעבאס זאגט, ווייסט וואס איך בין זיך מייאש. און אויב אזוי קומט דאך אויס, נאך אלץ קען איך עס נישט מקריב זיין. פארוואס נישט? מיר קעמען נישט קיין פראבלעם, ס'איז יעצט דעם גנב'ס קרבן. אלא לאו משום דהוה ליה מצוה הבאה בעבירה. נאר וואס, ווייל ס'איז א נייע געדאנק פון מצוה הבאה בעבירה. דו קענסט נישט טון א זאך. גיין מקיים זיין א מצוה וואס דו האסט נאר געקענט מאכן נאכדעם וואס דו האסט געטון אן עבירה, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם, און פאר דעם דא די זעלבע זאך ווען עס קומט צו מיין לולב און איך וויל עס גיין שאקלן, ס'איז זייער שיין און וואויל דו ווילסט עס שאקלן, און זאגסט אה ס'איז נישט קיין פראבלעם פון לכם, יא די ערשטן טאג איז א פראבלעם לכם, צווייטן טאג איז נישט קיין פראבלעם פון לכם, זאלסטו וויסן ביסט גערעכט אז לכם דאס נישט קיין פראבלעם, אבער פון טאג צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן האסטו א אנדערע פראבלעם אז ס'איז א מצוה הבאה בעבירה און פאר דעם דאס נישט ביסט נישט יוצא מיט דעם, און דאס איז טאקע די סיבה פארוואס די משנה זאגט מיר והגזול איז פסול ערשטן טאג לכם, אלע אנדערע טעג אלס מצוה הבאה בעבירה. און ווי דער ערוך לנר לייגט יעצט צו, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, נאך עפעס א מימרא אז וואס? כאילו אפשר וואלסטו געמיינט, דאס איז דווקא ביי די קרבנות, וואס די כהן עסט א חלק פון דעם, די ישראל האט א חלק פון דעם, יעדער איינער האט עפעס א חלק פון דעם, זאגט דער אייבערשטער ווייסטו וואס, מצוה הבאה בעבירה לאז דיך אפ פון דעם, דאס איז נישט אינטערעסאנט פאר מיך. זאגט ער אבער נאך מער, מאי דכתיב כי אני ה' אוהב משפט שונא גזל בעולה, דער אייבערשטער זאגט כי אני ה' אוהב משפט, איך האב ליב גערעכטיגקייט, שונא גזל בעולה, איך האב פיינט ווען דו גייסט מיר ברענגען א קרבן עולה, אלס דאס זאל זיין א גע'גנב'עטע קרבן עולה. איז די עולה איז דאך א קרבן וואס קיינער האט נישט קיין חלק דערפון, וועמענס איז עס? ס'איז באשעפער'ס אליינס, די גאנצע בהמה אלעס גייט אויפן מזבח, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך האב פיינט אזא קרבן. און איין מינוט פארוואס דווקא די פסוק רעדט פונעם עולה? און אויף דעם זאגט די גמרא ווייל משל למלך בשר ודם שהיה עובר על בית המכס, ער גייט אדורך ביי זיין טעקס הויז, כ'ווייס צו א toll booth וואס זאל נאר זיין, אמר לעבדיו זאגט ער פאר זיינע עבדים, תנו מכס למוכסים, קום מיר גייען דא אדורך, דא דארף מען צאלן שטייערן ווען מ'גייט דא אדורך, לאמיר עס טאקע צאלן. אמרו לו, זאגן זיי די באדינערס צום קעניג, והלא כל המכס שלך כולו שלך הוא, די טעקס וואס מען collect דא גייט דאך אנקומען אין דיין טאש שפעטער, און אויב אזוי וואס גייט דיך אן, וואס זאלסטו יעצט גיין צאלן, גייסט עס צאלן גייט צוריק אריינקומען אין דיין טאש, וואס איז דער שפיל דא? אמר להם ממני ילמדו כל עוברי דרכים ולא יבריחו עצמם מן המכס, יעדער זאל זיך לערנען פון מיך, מען גייט נישט אריבער, וואס מען טוט, וואס מען האט צו טון דארף מען טון. דאס הייסט, אפילו א זאך וואס בעצם באלאנגט צו מיך, און יא, ס'גייט צוריק אריין אין מיין טאש, נאכאלץ וויל איך עס צאלן, איך וויל מ'זאל זיך לערנען פון מיך. זאגט דער אייבערשטער די זעלבע זאך אף הקדוש ברוך הוא אמר, אני ה' שונא גזל בעולה, כאטשיג וואלט דו וואלטסט געמיינט דא דעם קרבן עולה, וואס אלעס גייט דאך צו מיך, מלא כל העולם כולו, די גאנצע וועלט באלאנגט ממילא צו מיך, איז וואלסטו אפשר געטראכט, okay גיי איך צו מיין חבר איך נעם אים צו א שעפעלע, און איך גיי עס דאך anyways מקריב זיין צום אייבערשטן, יעצט ווען עס ליגט ביים חבר, איז עס דאך אויך די אייבערשטנ'ס, איז נעם איך און איך גיי עס געבן פארן באשעפער. אפשר איז דאס okay? און אויף דעם זאגט דער אייבערשטער ניין, זאלסטו וויסן, אף הקדוש ברוך הוא אמר, אני ה' שונא גזל בעולה, אפילו אז ס'איז א זאך וואס איז מיינס, פארקערט איך וויל עס נישט האבן, שונא גזל בעולה, ממני ילמדו בני, ויבריחו עצמם מן הגזל, פון מיר זאלן זיך די קינדער לערנען, און זאלן זיך אפלאזן פון גזל. גיי מיר נישט דא מקיים זיין מצוות, און גיי מיר מאכן א חשבון, אה, ס'איז ממילא דעם באשעפער'ס קען איך עס טון ווייל איך גנב'ע דאך נישט פון יענעם, איך נעם פונעם באשעפער איך געב צוריק צום באשעפער. זע איך ווייטער דא דעם זעלבן געדאנק פון א מצוה הבאה בעבירה, גיי מיר נישט זיין קיין פרומער אז דו מאכסט דא א מצוה, אבער די מצוה קומט דורך אן עבירה, זאג איך דיר א מינוט איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. איז פאר דעם קומט אויס אונזערע משנה זאגט אונז, לולב הגזול, ס'איז טאקע פסול, אבער לאמיר מחלק זיין, די ערשטן טאג די פראבלעם איז ולקחתם לכם ס'מוז זיין דיינס, די הינטערע טעג איז די פראבלעם אז מצוה הבאה בעבירה. זאגט די גמרא איתמר נמי אונז האבן טאקע אזוי געלערנט, אמר רבי אמי, רבי אמי זאגט אונז, יבש פסול, די יבש, פונעם צווייטן טאג און ווייטער איז עס פסול, מפני שאינו הדר, ווייל ס'נישט קיין דין פון הדר, אבער גזול פסול, דער גע'גנב'עטע איז פסול פארוואס? משום דהוה ליה מצוה הבאה בעבירה, ווייל ס'איז א מצוה הבאה בעבירה, דו קומסט דא נעמען יענעמ'ס א לולב, און דו קומסט זיך דא שאקלן מיט דעם, זאלסטו וויסן ס'איז פסול, ווייל ס'איז א מצוה הבאה בעבירה. שטימט עס איז זייער גוט. איז האמיר דא זייער קלאר די משנה. לולב הגזול, ערשטן טאג, לכם, הינטערע טעג אלס מצוה הבאה בעבירה. והיבש, דאס איז גאנץ יום טוב די זעלבע דין, א מצוה פון הדר, כ'מוז האבן א שיינע זאך, זכהו וענווהו, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע לולב. לייגט די גמרא אבער צו, ופליגא דרבי יצחק. וואס מיר האבן דא אפגעמאכט איז א מחלוקת און ס'איז פליגא דרבי יצחק. דאמר רבי יצחק בר דאמר רבי יצחק בר נחמני אמר שמואל. רבי יצחק בר נחמני זאגט בשם שמואל אזוי, לא שנו אלא ביום טוב ראשון. ווען איז גזל א פראבלעם אין די משנה? זאלסטו וויסן די משנה רעדט נאר פונעם ערשטן טאג. די ערשטן טאג די א פראבלעם פון לקחתם לכם, ס'מוז זיין דיינס, פארדעם זאלסטו וויסן זאגט מיר די משנה, לולב הגזול, יא ס'איז פסול, ס'איז א פראבלעם פון לכם. אבל ביום טוב שני מתוך שיוצא בשאול, אבער יום טוב שני זאלסטו וויסן, וואס די גאנצע יום טוב איז דאך נאר דרבנן, און איך זעה די רבנן האבן נישט מתקן געווען זייער תקנה אזוי ווי כעין דאורייתא. ווי זעה איך דאס? ווייל איך זעה דאך אז יום טוב שני מעג איך נוצן א געבארגטע לולב. קומט אויס איך זעה ווען די רבנן האבן דא געמאכט תקנות האבן זיי עס ממילא נישט אינגאנצן געבעיסט אויף די דאורייתא'דיגע דין. זיי האבן עס אביסל אפגעטוישט. ווייל די ערשטן טאג קען איך נישט נוצן קיין געבארגטע לולב, די צווייטע טאג מעג איך יא נוצן א געבארגטע לולב, זעה איך אז דאס איז נישט ממש די זעלבע סארט תקנה, און אויב אזוי זאג איך דיר אז איך זעה שוין רבנן האבן געמאכט א תקנה אויפן צווייטן טאג דארף איך שאקלן לולב, אבער זיי האבן עס נישט פונקטליך געמאכט אזוי ווי די ערשטן טאג, זאלסטו וויסן, יוצא נמי בגזול, מעגסטו אויך נוצן א גע'גנב'עטע לולב. און נישט די ראיה איז ווייל איך מעג נוצן א געבארגטע מעג איך אויך נוצן א גע'גנב'עטע, ניין. די געבארגטע ווייזט נאר די צווייטע טאג נישט כעין די ערשטע טאג. און ווי תוס' לייגט שוין צו אז ער האט דא געהאלטן שמואל, זאלסטו וויסן, א מצוה הבאה בעבירה, ביי א דין דרבנן, דאס איז נישט דא אזא פראבלעם. אויב דערווייל לאמיר פארשטיין אזוי, אויב רעד איך פון א דאורייתא'דיגע זאך, ווי למשל קרבן, אוודאי האב איך א פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה. אבער דא וויבאלד די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, און די רבנן'ס תקנה איז ממילא געווען אנדערש ווי די דאורייתא, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט מצוה הבאה בעבירה, און פאר דעם די צווייטן טאג און ווייטער, קענסטו נוצן א גע'גנב'עטע לולב. און אויף דעם זאגט די גמרא, מתיב רב נחמן בר יצחק, פרעגט רב נחמן בר יצחק אויף שמואל, דו שמואל זאגסט מיר, ביי די דרבנן דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה, און פון דעם פון די צווייטן טאג און ווייטער קענסטו נוצן א גע'גנב'עטע לולב, איין מינוט, לאמיר דא נאכאמאל אנקוקן די משנה. די משנה זאגט אונז דאך, לולב הגזול והיבש, פסול. א גע'גנב'עטע לולב, א געטריקענטע לולב, איז א פסול'ע זאך. קען איך דאך אבער מדייק זיין פון דעם הא שאול, כשר. אבער אויב ס'איז א געבארגטע לולב, איז עס כשר. און אויב אזוי, אימת, לאמיר דאס פארשטיין. פון ווען רעדט אונזערע משנה? אילימא ביום טוב ראשון, ווילסטו זאגן אז די משנה רעדט פונעם ערשטן טאג יום טוב, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, גזול, פסול, יבש, פסול. אבער קען איך דאך מדייק זיין, א געבארגטע לולב אויפן ערשטן טאג איז okay. קען עס טאקע זיין אויפן ערשטן טאג זאל זיין א געבארגטע לולב okay? הא כתיב אונז האבן דאך געלערנט לכם, ולקחתם לכם עס מוז זיין דיינס א לולב, וואס מיינט לכם משלכם? והאי לאו דידיה הוא, א געבארגטע לולב איז נישט דיינס. איז אלא מאי צו זאגן אז די משנה רעדט פונעם ערשטן טאג, און די ערשטע טאג זאגט מיר די משנה, גזול איז א פראבלעם אבער שאול איז נישט קיין פראבלעם, וואס עפעס? שאול איז אויך א פראבלעם, פארוואס ווייל ס'נישט לכם? אלא מאי מוז דאך זיין, די משנה רעדט נישט פונעם ערשטן טאג, די משנה רעדט נאר פונעם צווייטן טאג, אלא לאו ביום טוב שני, נאר די משנה רעדט פונעם צווייטן טאג, און די משנה זאגט לולב הגזול, פונעם צווייטן טאג און ווייטער, איז דאס א פראבלעם, שטייט ס'איז פסול, וקתני גזול פסול, און אויב אזוי וואס קען זיין די סיבה אז זאל זיין פסול, לכאורה נאר אלס מצוה הבאה בעבירה, ווייל לכם, דאס איז נאר די ערשטן טאג, צווייטן טאג איז נישטא קיין פראבלעם פון לכם, איז אויב די משנה רעדט נאר פונעם צווייטן טאג, און די איינציגסטע סיבה וואס קען זיין איז אלס מצוה הבאה בעבירה, פרעג איך דיר שמואל וואס טוט זיך דא? דו שמואל האסט מיר געוואלט קומען זאגן אז מצוה הבאה בעבירה איז נישט געזאגט געווארן ביי די רבנן'ס און פארדעם פונעם צווייטן טאג און ווייטער קען איך דא גיין נוצן א גע'גנב'עטע לולב? ווייל ס'איז נאר דרבנן, מצוה הבאה בעבירה איז נישט דא ביי די רבנן, אבער דא זעה איך דאך די משנה לכאורה רעדט נאר פונעם צווייטן טאג, אדער אויך פונעם צווייטן טאג, און קלאר זאגט מיר די משנה אז גזול איז פסול, ווייל אויב ווילסטו רעדן פונעם ערשטן טאג, איך קען דאך מדייק זיין פון די משנה אז שאול איז okay, אבער שאול קען נישט זיין okay אויפן ערשטן טאג, מוז זיין מ'רעדט פונעם צווייטן טאג, אז מ'רעדט פונעם צווייטן טאג, אויב אזוי ווי קען זיין שאול איז כשר, אה ווייל איך האב נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה. איך האב נישט קיין פראבלעם פון לכם, אבער גזול זאגט די משנה ווייטער ס'איז פסול, און אויב אזוי פארוואס קען עס זיין פסול נאר אלס מצוה הבאה בעבירה, זעה איך דאך זאג יא מצוה הבאה בעבירה אויפן צווייטן טאג. אמר רבא, זאגט רבא, איך וועל דיר פארענטפערן ווי שמואל האט געלערנט די משנה, לעולם ביום טוב ראשון, לעולם די משנה רעדט יא פון יום טוב ראשון, איי האסטו מיר מדייק געווען אויב אזוי זעה איך דאך אז שאול איז okay, זאג איך דיר ניין, ולא מיבעיא קאמר, די משנה דארפסטו לערנען אויף אופן פון לא מיבעיא. דאס הייסט אזוי, לא מיבעיא שאול דלאו דידיה הוא, נישט נאר שאול, א געבארגטע לולב קענסטו אוודאי נישט נוצן, ווייל די תורה זאגט לכם, עס מוז זיין דיינס און דאס איז נישט דיינס. אבל גזול, אבער ביי א גנב'עטע לולב וואלט איך אפשר געמיינט, אימא סתם גזילה יאוש בעלים הוא, וואלט איך אפשר געקענט מיינען, די גנב וואס גנב'עט דא דעם לולב, קען ער עס גלייך גיין נוצן. פארוואס? ווייל יאוש בעלים הוא כדידיה דמי. ווייל נארמאל די מענטש זעט אויב מ'האט גע'גנב'עט זיין לולב, לכאורה געט ער אויף, און אז ער געט אויף פשט איז ער זיך מייאש און ער זאגט okay ווייסט וואס, מיין לולב געווארן גע'גנב'עט, ווייס כ'וועל קויפן א צווייטן, וואס קען איך שוין טון דערוועגן? וואלט איך געמיינט אז די גנב קען גלייך אננעמען, אה דער בעלעבאס האט זיך מייאש געווען, אה איך קען עס זיך גיין נוצן. קא משמע לן, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין, דער מענטש איז זיך נישט מייאש, ער זאגט, okay, היינט האב איך עס גע'גנב'עט, איך וועל עס צוריק נעמען פון אים, כ'וועל לויפן צו די פאליס, כ'וועל לויפן צו בית דין, כ'וועל לויפן ווי איך קען נאר לויפן. דאס הייסט קען נישט אננעמען דא אז דער בעלעבאס האט זיך גלייך מייאש געווען. און פאר דעם קומט אויס נאך מער ווי דאס. אויב הערסטו קלאר דער בעלעבאס איז זיך מייאש, דעמאלטס אין הכי נמי קענסטו עס גיין נוצן. אבער ווי לאנג דו האסט נישט געהערט יענער האט זיך מייאש געווען, קענסטו נישט גיין נוצן דעם לולב. און פאר דעם לאמיר צוריק לערנען די משנה יעצט. לולב הגזול. זאגט דיך אזוי, א גע'גנב'עטע לולב קענסטו עס נישט נוצן. שאול אפגערעדט, דאס קענסטו זיכער נישט נוצן. נאר לולב הגזול וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, פאר דו ווייסט קלאר די בעלעבאס האט זיך מייאש געווען, קענסטו אננעמען אז ער האט זיך מייאש געווען, און פאר דעם מעגסטו עס גיין גלייך נוצן. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן דו קענסט עס נישט גיין גלייך נוצן. פארוואס? ווייל דער בעלעבאס טראכט אז ער גייט עס צוריק נעמען. אז דו הערסט קלאר, דעמאלטס אוודאי קענסטו עס גיין נוצן. עס קומט אויס דארף מען פארשטיין וואס איז מיט מצוה הבאה בעבירה. מוז מען זאגן אז רשי האט פארשטאנען אז אין שמואל ער האט נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה בכלל, נישט נאר ביי דרבנן, נאר אפילו ביי דאורייתא די ערשטן טאג האט ער אויך נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה. און פאר דעם קומט אויס א מורא'דיגע חידוש. די איינציגסטע פראבלעם וואס איך האב ביי לולב איז לכם. לכם קען איך נישט מקיים זיין, ס'איז גע'גנב'עט, אויב אזוי איז דאס יענעמ'ס קענסטו עס נישט יוצא זיין. אז דו הערסט קלאר יענער איז זיך מייאש, אה יעצט קענסטו עס גיין נוצן. איי מצוה הבאה בעבירה? ניין איך האב נישט קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה אפילו ביי דאורייתא. איי וועסטו פרעגן וואס מיט קרבן? דא ביי קרבן זעה איך דאך די אייבערשטער זאגט איך האב נישט ליב אזא גע'גנב'עטע קרבן, איך וויל דאס נישט האבן, און אונז האבן דאך מסביר געווען אלס מצוה הבאה בעבירה. קען מען אפשר מדייק זיין און מסביר זיין דארטן ווי אזוי ווערט די קרבן זיינס, שטייט דאך אפילו לאחר ייאוש איז א פראבלעם, ווי אזוי ווערט די קרבן באמת דעם גנב'ס? ייאוש אליינס איז נישט גענוג. נאר וואס איך מוז האבן עפעס א שינוי. וואס איז די שינוי וואס איך האב דא? איך האב דא די שינוי וואס איך האב געמאכט פון דעם א קרבן. דאס הייסט, די ייאוש צוזאמען מיט דעם וואס דער בעל הבית זיך מייאש און יעצט ווערט עס א קרבן, דאס אליינס מאכט עס זאל ווערן דעם גנב'ס קרבן. קומט דאך אויס, די ייאוש, נישט די ייאוש, די פאקט וואס איך מאך עס פון בהמה צו קרבן, דאס מאכט די switch אז עס זאל ווערן דעם גנב'ס. איז די פעולה אליינס, דאס איז מאכט עס קונה זיין, זאל זיין זיינס, און דאס מאכט יעצט אז איך זאל עס קענען מקריב זיין א קרבן. פון דעם קומט אויס אז די מצוה הבאה בעבירה, דאס איז געווען די קנין, דורך דעם איז עס געווארן זיינס. און אויב די גאנצע בהמה איז נאר געווארן זיינס דורך די מצוה הבאה בעבירה, פאר דעם דארטן איז עס א פראבלעם. מה שאין כן דא די מצוה הבאה בעבירה איז סתם א זייטליכע זאך, שפעטער בין איך מקיים די מצוה, נישט דורך דעם בין איך מקיים, נאר ס'איז שפעטער בין איך מקיים, אויב אזוי קען איך דאס מחלק זיין און זאגן, זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה, און פאר דעם איז אלעס okay.